Ense engima ekorichengera rituko ri'abasubati rituko ria rero. Nigo egati y'abasomi korwa ase ebunge ya Bobasi bakoragwa na Doctor Samuel Siringi anyara koba akagosanga nabang'ina abagotu ime y'ensemo y'orogare ewodi ya Masige West ebunge ya Bobasi ekaunti ya Kisii ase abamarangeti y'okwebisia erio betange korwa ase obokendu Chingaki echi iga embura enyinge egenderete koenekigwa ase chinsemo aa ime ya Kenya. Gokwana chingaki echio nigo aganirie abasubati gosikwa naboigo kobaboria besokie ase obonge erio korwanerera ebirogo bi'oborai bosio bw'obochoria obonene erio goikerania richiiko ria ibere ase isato. Ria rero riaenge rituko rinene mono ase abasubati, rikorokwa International Women's Day, yaani rituko riria togosherekea abasubati baito bonsi ense engima tari Kenya oka. Igo rero intwe professionals yaani abasomi baria na abanto abanto baria tobwate ekeombe giaito kia Bobasi Development Association. Igo twaimoka twaenda koumera abasubati baito ase ekenyoro kia orogare Masige West. Nao twarenge twachia ko celebrate nabarabwo na koba gochenga amo, na abo twanyara koba tokoenana amarangeti buna embura momaete egotwa enyinge igaa, egere banyare kwebisia obokendu obo gose mboke ake. Igo twabaganeirie abasubati bonsi pi ba seito, twabaganeirie amaya, Nyasae abakonye, ninwe mogo mokoreta obogima ense eye, na igo ntobanchete mono mwensi. Buna professionals, onye moroche twabeire togoansa chiprogram chiria chikogera abana abasubati, nabarobwo banyare koba bakoenda chisukuru mono buna abamura. Ase omwaka oyo, omotienyi oyo, buna mbache koigora abana gotoma amaombi gochora chikosi chiabo chia university, twariganirie abasubati abange baiche baria bakora amatemu na barobwo tobaegerie buna bagochora chikosi, egere basome amasomo a igoro ache kobakonya, egere nabarobwo bakore chigasi chia muhimu buna abasacha. Econstitution yaito ya Kenya. Netagete ng'a ase chigasi chinde chionsi, ase nonya na oborai bonde bwensi, etoke twaikire ase efraction eria yaani ya two thirds gender rule, ase okonyora ng'a gender ende teiyo, basubati gose basacha mbaetania ibere ase isato ase gasi chire chionsi, igo naintwe bobasi twanyarire koba togotebia abasubati baito. Ase chisukuru basome mono, baete buna abasacha. Ase oboraai buna obo ogocha gochorwa omwaka ogocha, na abasubati nabo batoke ororo, batoke batoke ng'a nabarabwo nabo bagopingana na abasacha ekiagera nabo babwate obongo, nabo babwate kera egento nabo batongire buna abasacha, mbabaise koirana magega. Engaki yaetire abagusii nko nkoeteri barenge abasubati sana gochia ase okobaira chisukuru. Lakini bono engaki eyio yaerire, bono omwana enyaroka nabo agosomigwa naende aete abe omong'aini mono kobua omomura. Ete totige etabia eria y'abagusii ng'a na omomura ogosomigwa mono kobua omosubati, totige tobaire abana bonsi ebareng'aneti abasubati nabo bagokora buya mono kobua nonya na abasacha onye bairire chisukuru buna abande bonsi. Nonya na oborai nabo igo ogochorwa. Nabo etakeire abasubati ekero baye basoire getii, aba tobakere chikura nabarobwo banyare koba bagosoa baire obogambi.